Baik, untuk penanya pertama, tiga pertanyaan telah dijawab oleh Abu. Kami buka untuk pertanyaan kedua dari penanya. Kami mohon satu penanya untuk satu soal, agar yang lain mendapatkan kesempatan. Kiban, Ko? Teumé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kamoe peumulia Abu, langsung mantong. Nyoe mungkin dikeue rumoh kamoe sering terjadi kecelakaan, Abu. Jadi, jalan nyang dikeue rumoh kamoe nyan adalah jalan umum. Tapi kamoe meucok keusimpulan untuk meupeugét polisi tidur, Abu. Jadi, polisi tidur nyan peue huköm? Peue na dosa kamoe peugét polisi tidur bak jalan umum nyang na dikeue rumoh kamoe? Kadang sering mupok aneuk miet. Nah, jadi nyan mantong, Abu, pertanyaan dari kamoe. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, terima kasih. Hukum mengganggu jalan umum hareuem. Nyoe lôn peugah huköm, neutem reubah singoh. Bék hék lôn kujak peugah ban saboh nyan, óh lôn jak mantong nyan singoh, lôn mé moto keudroe jeuet. Jinoe óh hai peugét jalan lé peumeurintah tateun mak mai, keu nyan teuh. Hôi mé lam pukoi mai péng peumeurintah hai peugét jalan. Óh lheueh dipeugét jalan lam pukoi mai sigoe teuh tajak peugét polisi tidur. Hingga óh tamé moto, óh tajak honda ka payah tarém. Peue makna peugét jalan? Nyan singoh pat-pat nyang na mé cangkôi jak geutorong ju pinah. Bék an polisi tidur kulét pisang tatiek bak jalan umum hareuem. Ka baca kitab bék an muphom. Na pakat?